Four lane atovar kasalok pon kachelang pamemedet ajok inut arta throksi aso apran kedam nang. Pini Thangthang niphai krepho arni adap apor ahut Singhason ahavar Bokolia Police Station kaparlo havar kimi Taralangso English LP School pathu aklam along four lane atovar kasalok pon atum culvert haihui kachirim kachibi vetve mate kachelangledet ajok culvert kakonglong kero pen ajok inut arta throksi aso havar kimi Taralangso LP School along kacharli aso aphan culvert kebap pen adim along amat Sarbolon Rongpi apran kedam nang. Labangso a-culvert school pathu aklam adunghet along Highway Authority mate four lane kaselam atum culvert ajirding klui pen kirim kibi ahok kave mate kachelangle ajok culvert kakonglong pen kero ajok adim along amat inut arta kekom het aso apran dam nangkoklo. Sarbolon Rongpi Taralangso English LP School along kacharli angdeng class KG 2 si charlibomlang. Apran kedamjui asarbura amen Rostom Rongpi, asarpi amen Mirmili Teronpi. Bonta kopai chelangno ajok school kedun pen class chengche aphrang kejui ahut arai kedo culvert kakonglong kero pen ajoksi Sarbolon Rongpi apran dam nanglo. Kesung kepho adim along Sarbolon Rongpi api apo rong asar lapen KSA amaiphu Thansing Timung lapen ari sangho atum chetongdunsi four lane atovar kasalok pon manager atum aphan kangsai padoponsi chingki chethan ponlo. Labangso ahoni kepho ahem asor mate api apo aphan non amat prapjin pen Highway Authority mate four lane kaselam bom abangphu atum pen compensation piponvek nangji pusi rong asar pen choningri ponlo. Anparta Team Karbi Anglong kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan sitame compensation kipipon serak nangji aphan ta kachoningri pon pado. Anchot kali Singhason local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso aphan sitame bangso along ardi kipidun pen aron ke pangthe ponji aphan sitame kerap kipidunji aphan rong asar Khonsing Timung pen kachoningri pon pado. Longi pen Sarlongki Tokbi report, Karbi Daily News. Who will take the responsibility for killing these small children? बताओ, बताओ। हाँ? आप कौन है? Who are you in this company? Who are you in this company? মই just join কৰিছোঁ। Join কৰিছোঁ। হা? কওক, কোন আপুনি মেনেজাৰ না কোন? Project manager. হা? নহয়, এইটো কওক। আপোনালোকে চাব নোৱাৰে ক'ত কি হৈছে? মই just আহি পাইছোঁ, কেইদিনমান। ইমান সৰু ল'ৰা ইয়াত এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। কোনে ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব এইটো এতিয়া? কওক আপুনি। সেইবিলাক চোৱা কোনে ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব কওক এতিয়া? আমাৰ নাই, নাই, আপোনাৰ কাৰ আণ্ডাৰ ৰেছপনচিবিলিটি আছে এইটো? কওকচোন। এতিয়া কি একশ্যন ল'ব কওক আপুনি? কাৰ ৰেছপনচিবিলিটি? হা? এটা পুল চুল এতিয়া কি একশ্যন ল'ব আপুনি? আমি চাইছোঁ বাৰু। কি চাইছোঁ আপুনি? আহি পাইছোঁ মাত্ৰ মই। হা? ল'ৰা মৰি গ'ল, তাৰ লাইফ এতিয়া আপুনি আনিব পাৰিব? আনিব। হা? আৰু চাওক, এইটো ওপৰত আছে। That can be also happen, the accident. Same thing. আমি চিফ্ট কৰাই দিছোঁ। আৰে, এতিয়া এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পাছত চিফ্ট কৰিব নেকি? সেইটো হয়। এইটো কথা নহয়তো। এইটো গমটো মইতো আজি হা? এতিয়া পালোঁ মাত্ৰ। স্কুল ওচৰত আছে, আপোনালোকে গম পাব লাগে। হা? আপোনালোকে গম পাব লাগে, স্কুল ওচৰত আছে। आप तो पुराना आदमी है। We will ban your company. Of your irresponsibility. समझ में आया? अब क्या करेगा बोलो उसको? क्या करेगा बोलो उसको? Who will take the responsibility? हाँ? This is because of your careless. एक बड़ा कंपनी बना है यहाँ पे, फॉरेन लगा रहा है, आपको ख्याल होना चाहिए। What should be the precaution here? देखो अभी वो भी ऊपर लगा हुआ है, वो भी एक्सीडेंट हो सकता है। हाँ? What you think about now? Can you bring back the life of the small children? हाँ? क्या ठीक है? Penal pen school vanglo. School vang pen lapu konglongdun lam to ho, keni dita nangsi de ke. Aso bang aji the kave dan lasi. Lam ta keni. Aso amen pu, aso amen pu la. Aso amen pu. Sarmila Rongpi. A class ke? Class 8. Arta ke? Ningkan throksi. Laso oso non chinanglo no. Laso koti kopisi adai maphan si kipi pola non pur dak kipi ko matu mansi adai kipi ko kona pelo laso puri van ke. Ingsai nangpo. School hem ladak ke kumi ai kali mati osomar atum ta. Kejui lahai. Ne, alam ke lapu henlo pini kedap baji nasi apa apot. Amat neli ke pu Longri Dami pura vanglo. Amat osomar atum ladak. Ibu prong thekdun longlo he. Amat pi apotlo ma boma oso dak tilonglo laso culvert dak pen nangkong longpik. Laso culvert ke la purve non Rongpi atum si ladak kapangsong kang. Kapangsong kang dak hala dak ban chunaya. Amat memen konglong nupilo oso aphan. Lasi oso abang ke aphan dam nangjuilo. Lasi laso aphan dam nangjui aputhak abang ke purve atum ta alanglitum aphan compensation abang ke pidun nangpo lapen ke ali Karbi atum ke huni kanti pinaklo apot. Laso huni kanti kapaveji aphan kecham kanti aphan abang ke bi phak bo kakri kune anta khorcha nangkok. Lasi laso khorcha abang ke la purve atum aphan si adai do pusi alanglitum si rapdun nangpo pusi neli choningrilo. Lapen ke isi alam abang ke council atum authority atum ta la kesungvek atum aphan abang ke pine akerap pidun asonte mepari pusi neli EM sir aphan, local EM sir aphan choningrilo. Lapen ke ladak purve alatum ladak nangkebi abang ke mesen pen le nangbi asonte ba parning vet pen le nangbi asonte an osomar ason aphan damdedetji apotlo. Oso ke KG 2 lo kapuri ke, akitap pen, pine, ihola bag pen ya pen si vangbomlo, laso masi ku pangkong longdunbom. Laso kong longdunbom pen kopi chon reng ya ilang bon pulo, osomar atum changthurdunlo. Amat oso ke aphurok tang. Lasi neli choningri abang ke